Shalom ras mejuah-juah man kerina kekelengen kami. I bas minggu enda tangkas teridah keleng ate Dibata si nemani kita. BerekenNa denga gegeh kesempaten man banta kerina lako banci ikut kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta kerina. Kekelengen kami kerina i ja pe kam ringan. Salam mejuah-juah, salam sehat, salam semangat, salam damai sejahtera ibereken Tuhan nemani kerina kegeluhenta. Berita mejuah-juah i bas kami nari ras kam pe kerina mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan. Sope denga ipeseh kami renungen enda, bagi biasana gegeh Dibata jadi gegehta, si pindo e arah pertotonta. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kerina pemereNdu bas geluh kami. Paksana kami mpesikap diri kami lako ikut merenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabu minggu enda. Ajari kami, Tuhan, atanken kami lako banci nehken ras ngalokenca. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken 2 Timotius pasal 1 ayat 11 seh ku bas ayat 14. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Aku enggo iangkat Dibata jadi rasul dingen guru guna pembarken Berita Si Meriah. Janah erkiteken si e me maka aku ngenanami kiniseran-kiniseran. Tapi tetap aku tek, sebab kutandai nge ise penalemenku. Janah tek aku ia ngasup engkawali aku ras si enggo iendeskenna man bangku seh ku wari pendungi e. Tagangilah alu nteguh kata si kuajarken man bandu, janah usihen si man ikutenndu. Janah tetaplah kam i bas kiniteken ras kekelengen si dat kita erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Jagalah erta-erta si mehuli si enggo iendesken Dibata man bandu, arah kuasa Kesah Si Badia si ringan i bas kita. Enda me Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta kerina, rikutken tema i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, e me kap, erberita, erkiniteken ras erkekelengen. Mejuah-juah ras syalom man kerina kekelengen kami. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, sada hal iingetken man banta erberita e tidak ada kata selesai dan sudah. Tapi secara berkesinambungan erberita e menjadi tongkat estafet si tetap enda silakoken. Gelah kai berita e la banci nimpet, berita e la banci ngadi. Erberita sepanjang sejarah itu tetap menjadi kekuatan. Pekabaren Injil e menjadi sada tanggung jawab kalak si enggo ngaloken ras nggeluh i bas berita e sendiri. Jadi tentuna i bas kita erberita e, tanggung jawab ras si banci silakoken, kai si man beritanken, e me kap uga maka kiniteken kalak si ngaloken berita e ras perberita e turah kinitekenna, enda me si jadi ulu gegehta. Janah i bas ncidahken kiniteken e tentu dibarengi ras kekelengen. La kabo banci sikataken, "Aku erberita si meriah," tapi la lit kekelengenta. La kabo banci sikataken, "Aku enda kalak si erkiniteken," tapi sitik pe la lit kekelengenta. La kabo bage. E sendalinen si kin memiliki mata rantai antara erberita, erkiniteken ras erkekelengen e menjadi sada paket si perlu sicidahken i bas kita nggeluh i adep-adepen Tuhan. Masuk kita ku perikopta enda, lit dua penungkunen si banci sijawab erpalasken perikopta enda. Penungkunen si pemena emkapen, engkai maka Timotius perlu ipegegehi ras ipeteguhi kinitekenna? Tentuna selaku anak rohani Paulus, si nguda denga kal secara umurna, pengalamenna pe labo denga mbuesa, tapi memiliki tanggung jawab yang besar i bas erberita kerna Dibata. I bas usia yang masih muda, amin pe dasar guna erberita ras nggeluh i bas berita e, i bas keluargana nari enggo lit dasarna si ialokenna, baik i bas nini tudungna ras nandena si setia enda menjadi pengajar man bana, dia bertumbuh ras pe ialoken ia menjadi anak rohani Paulus, perlu denga tetap ipegegehi. Uga maka banci ia megegehi, memiliki power dan semangat untuk erberita si meriah, perlu perlu ibereken Paulus syafaat gelah banci ia ngasup erberita si meriah. Erberita si meriah e perlu ka enda tetap ipeteguhi kinitekenna, gelah la ia menyerah, gelah ula ia ngelabuh, gelah ula ia lari daripada tugas yang sudah diberikan Paulus kepadanya. Timotius mengaku dirinya masih muda dan tidak memiliki pemahaman apa-apa. Tapi dorongen Paulus man Timotius selaku anak rohanina enda erbahanca semangat, gegeh, ras pe kiniteken si nteguh e menjadi modal utama i bas ia nehken Berita Si Meriah. Jadi dorongen Paulus enda me sada hal titik tujuan si banci enda ibereken Paulus man Timotius. Sebab kai pe ningen e dehndu, adina labo lit gegehta, uga ningen erberita. Adi labo lit kinitekenta, uga ningen peteguhi kiniteken kalak. Adi labo lit kekelengenta, uga ningen erbanca kalak lit kekelengen bas ia. Jadi semua itu dibarengi ntah pe didasari oleh pribadi si enggo ipelimbarui guna banci mpelimbarui kalak si deban. Ini metode dan strategi Paulus gelahna Timotius enda megegeh, semangat, bertanggung jawab, la menyerah dalam situasi-situasi i bas pebelangken Berita Si Meriah, erkite-kiteken kinitekenna enggo pakuh. Enda salah sada tujunna. E makana penungkunen si nomor dua, dengan cara apakah Paulus mpegegehi ras mpeteguhi kiniteken Timotius? Dari pertanyaan nomor dua enda, iangkatken erpalasken bahanta enda mulai sioge i bas ayat 11. I je itegasken bahwa pengangkatan Dibata nandangi dirina menjadi guru ras pebelangken Berita Si Meriah itu perlu dibarengi dengan iman dan kesetiaan. E maka si pertama i jenda kita dipilih, Timotius dipilih bukan kebetulan, tapi ini bagian rancangan Tuhan bagi diri Timotius. Jadi penekanan enda bagi kesaksian Paulus man Timotius, gelah Timotius pe meherga akapna dahin e. Si peduaken ikataken Paulus, carana enda lako banci mpegegehi ras mpeteguhi kiniteken Timotius. Ayat 12. Erkite-kiteken i bas mpebelangken Berita Si Meriah e, melala kal ia ngenanami kiniseran-kiniseran. Ini kesaksian Paulus man Timotius. Kiniseran-kiniseran si ialamina enda ngasup ia ndalanisa erkiteken dia percaya kepada Tuhan. Kinitekenna enda mengajari ia, gelah ia nandai Dibata si mengutus dia. Mengenal Tuhan dengan baik dan pemeliharaan Tuhan dengan baik dalam dirinya, enda erbanca Paulus tidak pernah menyerah dalam melakukan pemberitaan Injil. Tek Paulus arah kinitekenna enda erkuasa i bas dirina bahwa ketika Tuhan mengutus dia, Tuhan si ngkawali ia. Tuhan enda tetap nemani kerina kegeluhenna, janah kai si ilakoken Paulus endeskenna geluhna man si mengutus ia, karena imannya mengenal dengan baik siapa yang mengutus dia. Intina kal kekuatan e bagi si kataken Paulus dari kesaksinna i bas ayat 12 man Timotius gelah banci teguh ras semangat kinitekenna. Sebab kai? Paulus juga tahu bahwa medan pelayanan si inanami Timotius enda akan semakin sulit dan sulit untuk dihadapi. Tapi bekal iman dan pengenalannya terhadap yang mengutus pekerjaan e, em erbahanca ia semangat, la ia mbiar, la ragu, tapi tetap maju karena dia dipelihara oleh yang mengutus dia. Bage me arapen Paulus terjadi i bas diri Timotius enda. Alu bage dengan strategi si ibereken Paulus man Timotius, e makana berikutna iberekenna kekuatan. Tagangilah alu enteguh kata si kuajarken man bandu. Adi tagangindu, imanindu kata si kuajarken e man bandu, tek kam man si ngutus kita e me Yesus Kristus, labo banci kam talu, labo banci kam tole, erkiteken persadanndu ras Kristus nteguh menjadi dasar yang sangat fundamental membangun sebuah persatuan yang utuh dalam persekutuan yang hidup bersama Tuhan. Bagelah jadi gegehndu, gelah banci i bas kam menjaga erta-erta si mehuli si enggo iendesken Dibata man bandu e, la banci bene erkiteken situasi sulit, erkiteken tantangan, erkiteken ancaman hidup man bandu. Jaga pengajaren e, jaga harta yang termahal yang sudah Tuhan berikan ke dalam kehidupan Timotius, gelah enda sebagai modal dan bekal untuk bisa erberita, mpeturah kiniteken kalak, dalanken erberita e alu dem kekelengen. Bagi kata temanta i bas PJJ-nta. Jadi arah kata enda man banta kita kerina perpulungen. Tik nari sitadingken me enda tahun pelayanen 2023. Sisongsong me enda tahun pelayanen 2024 alu tema pelayanan berkarya dan berguna untuk orang lain. Tentu i bas erberita si meriah dalam konteks yang berbeda, kita berbeda situasi ras situasi Timotius. Tapi bukan berarti amin pe situasi e lanai seri kekelengen kami, kita ngadi erberita, lang. Tapi kemajuan zaman enda, kerina sarana ras prasarana, Tuhan pakai kemajuan teknologi lako banci kita erberita. Pemberitaan yang kita pakai rikutken i bas era digitalisasi enda, erbahanca semakin mudah kabar baik itu disampaikan kepada semua orang. Tinggal uga kita meramu kreativitasta, maukah kita berkarya ras erguna man kalak si deban ntah lang. Tapi Timotius enggo ibekali erpalasken pengalaman Paulus yang begitu pahit, seh makana tongkat estafet e iendesken man Timotius, gelah tetap cikepna alu nteguh arta ntah pe nilai-nilai yang begitu berharga yang sudah Tuhan berikan kepada kerina kalak si nggit isuruhna ras iutusna. Kita pe bage kekelengen kami. Uga maka kita berkarya dan berguna, la terjeng kita berbicara tentang kata-kata, tapi aksi yang nyata yang boleh kita tunjukkan erbahanca arah pelayanenta e, caranta erberita e, memodifikasi pelayanan gelah banci enda ialoken kalak si deban, erberita kita i bas inganta erdahin ras si debanna dengan sikap kegeluhen si banci iusih kalak, arah perbahanenta e tandai kalak Dibata. Enda salah sada metode erberita. E maka ula kita ngadi erberita gelah turah kinitekenta bage pe kalak si deban, ras kekelengen em si ngerakut kita kerina i bas ndalanken kerina tugas ataupun misi Allah yang harus kita sampaikan kepada setiap jiwa yang rindu akan kebenaran dan keselamatan Tuhan. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda iogeken kami diskusinta. Si pemena, uga caranta erberita si meriah i bas situasi si genduari. Era teknologi menawarkan kita, mempermudah kita erberita si meriah man kalak si deban. Salah sadana ipakeken kami bas channel YouTube kami enda. Aminna gia melala kekurangenna, paling tidak ada sedikit jiwa si tersampat ia arah kai si ilakuken kami. Bage ka pe kam, dengan pekerjaanndu i bas kam cidahken kebenaran, keadilen, ketutusen, tanggung jawab, nuduhken identitas uga kin seharusna si icidahken i bas karakter si mehuli i bas kita, enda enggo banci kita erberita si meriah man kalak si deban, ras si debanna banci silakoken. E maka selanjutna, engkai maka megati kalak mbiar nuriken ras ndalanken kebenaren? Karena melala denga kal kita perlu ngaloken berita si meriah. Riahen denga akap manusia nggeluh i bas kegelapen doni. Melala denga manusia belum keluar dari kegelapen dunia guna bengket ku bas terang Kristus. Seh maka nuriken kebenaren e menjadi sada hal si agak-agak mela, segan, la lit enda semangat untuk ngelakoken kebenaren karena berkutat dalam ketidakadilen kegeluhenta denga kerina. I jem pentingna berita si meriah e, gelah kebenaren Dibata ditegakken. Kita kerinana perlu denga iterangi, tidak ada kita yang sempurna di mata Tuhan. E maka perlu berita si meriah e tetap nerangi dirita bage pe kalak si deban, gelah kebenaren menjadi perayaken ras identitas si jelas kal teridah i bas kegeluhenta kerina. Bage ka pe aksi, tentuna enda kari banci ilakoken aksi enda erbahan surat man pemerintah, enda kerinana tentu rikutken konteks i ja kita tading. Adi sinen enda situasi genduari, melala kal perpulungenta terlilit utang i bas pinjol-pinjol. Enda tentuna sada hal kerinduanta uga maka enda ula sempat menghancurkan generasi penerus bangsa enda. Enda perlu sisikapi genduari. Enda sada wabah si cukup merebak. Mari kita kerina perpulungen melihat situasi e. Apa yang harus kita lakukan untuk dapat menyelamatkan bangsa ras negaranta enda? E salah sada mungkin jadi pemikiren man banta kerina. Enda me kata si banci bereken kami, silahkan kita lengkapi dalam mengikuti perpulungen jabu-jabuta. Semangat, gegeh si bereken Tuhan, hikmat yang berasal dari Tuhan menguatkan kita hari ini dan sampai selama-lamanya. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Jadilah bagi si arapkenndu jadi gegeh kami, Tuhan, mengubah segala kehidupan untuk ke alam yang lebih baik lagi. Pasu-pasu kal kerina semangat kami erberita, erkiniteken ras erkekelengen i bas kami ndalani geluh kami. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.